semra. So, leishiya ngasotnaobing, akshida iwui channel eina nathumli welcome sāshapda lei. Arui hi Sarjapur Road, main road vāshungrang, kha Sarjapur vāshunghaira. Tender coconut juice pa manghaosei. Hiwui eina matārimana. Aja vlog hi shim eina mahaothok hi. Ata ayarli rāhaomo chieina ya. Kha aja va Sarjapur vāshunglaga, arui apam akhali, ata arui i hi, ata 28 kilometer rākahaina. Arui hili 5 kilometer, 6 kilometer vātda leiya. Coconut drinks hi manglaga football vāyanghaosa. Kha aja va last final ko, ata makuplāk tangda mungmara. Trophy vāshing khuini khalei vāyangra. So, arui hiwui eina zathaora. Eina zatda, ini hi. Ata hiwui hi matārimana, 5 kilometer na. Eina zathaora. Kali va eina zathaora. So, So, aja va, Arjuna last side aja va, thāda sports katang eina tangda, yamkuplāk tangda khipāshin trophy khuini khalei chipa chi, chi yangkhuilu ungni jina. Video la aja va sānghaora, thāda nathumna bear sāmilu, thāda yangngaila zangsāra, nathumwui support sāmilu kaji hi poshonda khaleina. Shongfa va free da haida yang. Paita athumli va matheimisei, Tangkhulnao sāda athumli va kankhuihaosei, thāla athumla 80 speed eina thaoda khalei ya, 70, 80, pai 90, 100, 100 kashung kahai athum makhangluimana chang. Pai shongfa va kafu paina, kha khim tham. Leishiya ngasotnaobing, iwui channel li subscribe sāmilu, or nathumwui support hi ningchāngshonna kaji hi, thāda nathumna mamaraimilu, ningshinaira, vāyanghaosei. So, leishiya ngasotnaobing, arui hi, thāda 1 hours wui ride sālaga arui apam hi rāshunghaira. Thāda ngasotnao, ningchāng rāsāra. Exact timing ko. Atam hi chā, ayala, ajala maningla. Just start, you say something. What's up, guys? And please like and subscribe. And now we are going to drive the bike. Let's go. Look. Yes. One, two, three. Yeah. How was the ride? Good. Awesome. Yeah. Feel good? Look, there's a bridge. Which one? Show me. Oh, there's a dry fruits, bro. Even mine also, see? That's dry fruits. Nuts, no? Nuts. How was the bike ride? Good. Awesome. Say something. It was so good. It was so good, yeah? Crazy. So crazy, yeah? Yeah. It's like a real life bike. We enjoy a lot, huh? Now we'll go back. We'll go back again. Channel name is I Love You KK Vlog. I Love You KK Vlog is channel name. So please try to like and subscribe and comment and share. Yes. Thank you so much. Yeah. Yeah. Now after this, we need to go back again. In 140 speed, okay? Okay. Okay. Again, more. One more. We are going back now. We are going. See, man, big helmet. See, in And it turned on the speed again. That's why I was so scared. Original. Yeah. I need to. This is the back side. Whenever I put my helmet like this, I'm going to put like. Aruiva, Kamnahaliwui number 6. Kamnahaliwui number 6. Goalkeeper pa mangchu pa rung le zangai re ri. Number 10. First save. First save. Team khaninina sakchangda thailaga. Last kathā chi number kayā? Number 6 la. Kamnahali pa chi last kathā. Yaruibingna final sāpheokida sāpam training sila team khaninili. Okay, guys, wait, stand, stand. Thanaire. Ishi finally kick off sākhavai sāhaire. Team khaninina game spirit leilāk eina, mathālāk eina ngareomira kaji hi yaruibingwui kachihānna. Honchingchingda huihaisai jilala, final hi yangkhuilākra da katonga ot bijili ot leisai jisai jilala, ishi team khaninili katomra da patience sālāk eina ngarailaga yangmishar lei jin. Okay, Kamnahaliwui number 17. Number 17. Number 17. Number 17. leira. Chānjam sāki Austin Town, Vivek Nagar, Ijipara, chivang ungki kajibing chi bus ngaranmi lei, chieina bus link showroom kho kasāda sungsei kaji hi managers wui shong eina kachisha sālei. Austin Town, Vivek Nagar, sei chieina stage vang hi khaungmilo ningshilāka. Sam Kasar. Sam Kasar nana hiva khaungmilo jo, ningshilāka. Sam Kasar from Austin Town. She was Assistant Sports Secretary. She was Assistant Sports Secretary, Mr. Sam Kasar. Hiva khaungmisālu, she was closing ceremony hi khuikaose. Ningshi, ningshi, ara ishiwui mathang. Mr. Thangrong Shomlo. Ali teowui chimane khangarāli panglāko. Kaothei eina theimilu. Best player, Mr. Thangrong, Austin Town. Nextly, oh, last year we got best goalkeeper la ana khui papame. Next year la ana khuilaga khipāna khuirakhala jiakha ithum pisa lo ya. Jersey number 10. Helena. Helena, show me, no? Okay. Photo khuida lei. Next, ila machudai sālu. Cho, let me chon. Last year we best spiker la ana khui papam ya. Achikum la ana khui papam da lei. Best player la thāka. Cho. Temho Phinao! Temho! Temho! Ithum Kamnali match akhala mayangkhuithu ji. Chieina match kathā khala jila matheithu. Ma, ngai thura. So, next is best spiker. Ongreichan Singngai, Vivek Nagar. Best spiker. Isa lo shokmilu, shokmilu, shokmilu. Nextly, best player. Best player guest sāsālu. Khipā hithāna khuimarao khala. Ramyupi Pegalo. Ramyupi. Oh, penalty dei. Nana thāda he. Right. Adu yade. Yade, yade. Unfair, unfair. So, na hiya play khana, hiya play down lage. Hiya very tired and shikage. So, next ara basketball. Myanmar Lungsung. Okay. Prize tu sare. Ningshilāka. Ara, ningshilāka. Thank you. So, over to you, sir. Okay, actually, ishiwui, nextly individual games, arui ishiwui relay race kala. Austin Town wui eina ne. Chieina women's 100. First na Miss Rinchan from Ejipura. Rinchan shokmilu. Okay, so ara ishiwui prize handover sāmi khavai hi ishiwui. Second hi Milan, Milan from Austin Town. Milan from Austin Town. Chieina, atam mazangmisa ishi ya. First hina Richanso. Richanso from Vivek Nagar. Mr. Richanso from Vivek Nagar. Okay, next hi women's relay race. Women's relay race hi team kathum mang rāchine. Cho, akhana thāda shomyao cho, ashi nishi akhana. Cho, nishi. Kha pheisā cho atang khayong ba shili miyaolo. First hi Ejipura. First hi Ejipura na khuihaire. Ha? Chimi kaya pheisā khuihaoko. So nextly, men's. Men's wui relay race hi khuikā, relay hi khuikāse. Second goes to Grace Church. Second hi Grace Church na khuihaire. Nashinao mangna la shina kha kathā kazanghao kida shina second li khuihaire. Grace Church cho phat akha shomi cho. Ai, esi. Tangkhulnao ne. Pure Tangkhulnao. Cho. First na khipā khuima? Ha? Ishi Vivek Nagar mazangni ne. Austin Town! Austin Town! Austin Town na first. First, badminton single. Badminton single winner hi. Okay, badminton single winner hi Vivek Nagar. Vivek Nagar winner badminton single men's. Men's wui. Arui Mr. Ojā Thanriso Kasā. Ojā Thanriso Kasā ana shomilo no. Chieina badminton doubles men's. Badminton double men's wuili winner hi Vivek Nagar na khuiluira. Vivek Nagar. Mr. Ojā Mayongnam eina Ojā Ngahinmi. Vivek Nagar tangwui eina. Namina rālei kha ashi kashok cho. Oh, Ojā Mayongnam eina Vivek Nagar, Ojā Ngahinmi. Nextly, double women badminton. Hey, pamlu, pamlu, pamlu. Oh, hosok. Double women hina. At Vivek Nagar karam nai wo. At this one, next year. Vivek Nagar. Women's double Vivek Nagar. Ami ye, akha wo, amai zang shim sha pre wo. Chuihao, Chuihao eina Paingamla. Chuihao eina Paingamla. Nextly, badminton single. Badminton single women's wui winner hi Austin Town. Austin Town wui eina Aran Marchang. Aran Marchang ana Austin Town wui eina ne, maramla. Okay, ai ina represent sāmi ya. Table tennis, table tennis hi men's. Table tennis men's wui hi first goes to Mr. Mingyoyo, Vivek Nagar A. Vivek Nagar karam nakta lei ya. Chieina women's wui, women's wui Miss Sinarchon. Miss Sinarchon from Ejipura. Ai, nishi tang chi hili phakzā hor ko. Hi, athumbing hina, nishi tangli point misāda khalei di hi. De. Respect, respect leiki ni hi. Kha next year va makaram misi ya. Mibingna winners pali yangkhamei phaphang mo. Thāda winners mang chitheimi hina cho. Ningshilāka da ningshi katongli. Ithumna social media li chitheimi rāsāra ko, ishi aja shokkahai result katonga ya. Ishi Tangkhulwui football khangareo hi ara stage chuikhameili kāhaokida, ithum khalattana kasā chi mapung maphārarmana. Chieina license leikahai mili referee sākhavai ithumna approach kasāli mayākhami chiwui vang ningshilāka yang. Chieina ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯒꯦ ꯀꯣ꯫ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ praise ꯅꯦ꯫ Chieina anili ningkashi sāda yar saikora pāng phemise. Thank you. Thank you. Chieina ali, okay, ishina gift nao de akha mingai lei, chieina anila accept kasālo. Thank you, thank you. Trophy, trophy. Medal va mangringthura, trophy va china nashi ohāng shaihaolu. Chieina. Cho, photographer. Da, Ichiparawui fans bing kali vāhaolei. Ichipara fans ya, but. Chuimeida, chuimeida. Nextly, winner. Winner here. Vivek Nagar. Kashokmeilu ya. Shokmeilu, shokmeilu. Kashokmeilu. Mangāvak shokmeilu. Okay, ningshilāka re. Hili kashokmeilu. Mister Gazip Leisan, hili kashokmeilu. Mister Ngazekyo Horam, hili kashokmeilu. Mister Ungsem Raikhan, hili kashokmeilu. Mister Sim Siro, hili kashokmeilu. Chieina Mister Hommeishang Horam, hili kashokmeilu. Leida leikha kashokmeilu, ningshilāka. Okay. Sim eina Ngazekyo hi unghaira. Kala hili for the first time, Tangkhulwui, ai, for the first time maningmana, second time da leira. Tangkhulli women referee hi Miss Helena. Hey! Kashokmeilu. Okay. Chieina Helena va committee sāhaida, aliva gift chi naoda minaora. Kha ashi kathumli, ishiwui ningkashi gift nao chi hand over sāmingaida lei. Chieina cho, ishiwui. Chieina basketball wui eina khamilāk haoga. Mister Mayangar Rungsung, Machin K, Soso Shaiza, Maranmi Kaping, Ngaraipam T. Nathumna kashokmeilu, ningshilāka. Thuikahai, thuikahai sports liva ngalāng ngalāngda referee hokakhui chi ithumli inconveniences kachungkha leihao. Chiwui vang eina ithumna advance eina athumli approach kasāli mathānda thuipuina mayākhami chiwui vang athumlila ningshilāk haira kaji hi hāngngaida lei. Committee wui shong eina, kala welfare wui shong eina. Chieina thāda khikha maningmana, ithumwui thāda memory pali ya, avuvu ritmingaida lei. Ningshilāk haira, ningshilāk haira. Thank you, thank you. Preikhar! Women's football. The runners up goes to Preikhar. Cho, Preikhar pashi shokmilu cho. Preikhar pashi shokmilu, laga nishiwui trophy shokkhangmilu. Ai. Malak eina shokda play sāda, malak eina. Malak eina. Hoi, ishi play mi tumang ngareolei. Kashong mi sei, kashong mi sei. Ma. Kashong mi sei lei. Cho, cho, photo, photo lo, photo lo. Manga, manga, manga. Manga, manga, tena ram yalo da. Bai. Cho. Pengkhaphangshi fans, come on, yeah. Hey. Women's Austin Town winner khuire, women's wui. Shokmilo, shokmilo. Cho, cho. Keep them, keep them. Cho, manga bak, manga bak. Manga bak. Please. Augustine. Augustine. Kashoklo, kashoklo. Manga, kashoklo. Manga. Thank you. Khangkālu. Okay, next li volleyball wui, women's volleyball wui trophy khangyaosei. Women's volleyball, the runners up goes to Brother! The runners up for volleyball, women's volleyball. Shokmiluilo, nashi team sem. Ina thei nashi team na sem ngareolei. Shokmiluilo. Women's volleyball wui runners up hi, hibing hina dei. Hibing hina khangareo dei. China athumwui prize hi haknaida. Garili mazanmana. China arui makhuirāthura. China, ya saikorana athumli ningshi sāda pāng kaphemmisei. Khuinao sāra, khuinao sāra kathāda lei ithumwui sports li katonga successful sāngasakra da rākhami vang ningshilāk haira. Thank you, thank you. Ishi trophy makhangrar paishina da, atang akha samphanga mo. Khuni khangkha ishi makhangrarmara dei. Chithāda, haimi haina wo. Ai, bottle sāmira sāra shim shimli. Ara next li, women's volleyball champion. So, women's volleyball, the winner goes to Austin Town. Austin Town, shokmilu. Manga bak, manga bak, manga bak. Give back, give back, give back. Hey. Solo, solo. Ai. Chimashina! Kamnahali! Men's volleyball runners up goes to Kamnahali team. Shokmi akha thai, please, yo. Yaorila pāng phemilo, vaomilo ya, nishi. Kamnahali fan ya, ni. Okay, so next li avali nishi chang shere. Next li ishiwui volleyball wui trophy. Viveknagar! Champion khuire. Shokmilo, shokmilo. Aruiva, Bangalore li ngareotheimeithui kaji players ya thumlāka ya. Men's basketball. Runners up. Ejipura, Ejipura mashi kathā lei. Ishi mi maleithula. Ejipura. Ejipura ina runners up, men's basketball. Ai, Viveknagar pashi asa ungphāsāpaira ya. Trophy chungna khuira ya. Tuva, hi vārāmilu, hi vārāmilu cho. Ai. Chilāka. Tuiyorna pāshi tuilai na phemisi cho. Ha? Vivek Nagar pāshi shokmilu players bing. Next prize handover wui vang. Next prize handover wui vang. Ishi Bangalore li pamda khalei hi ngareongahanwui ngachaili Yasho League. Yasho League hi contribution kachungkha leiya. Hiwui vang eina ithumwui advancement, ithumwui community wui relationship khamathā hi kachungkha lei. Chieina Yasho League wui organizer akha kharāmilu. Ai, American didi, amei ning themlei thure. American didi mi nani akhana rāmilu cho. Ningshilāka. Okay, didi Keshik. Okay. Ara football, the man, khila. Coach. Ai, sa tu ya, vai. Men's football runners up ya bo pa ma re. Men's football runners up hi Kamana. Asita! Asita na shokmilu players ni. Asita. Ai, shi Asita shi, shi tu ma hala. Ai, chim dam ni. Trophy rikna haida. Hada ashik thumangla khangshapra, hada shokhaini ya. Kinamne. Photo, photo shokmi. Ha, ai, photo, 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 photo. Photo kapni ya. Yo, yo. Cho, hello. Football wui champion. Football wui champion hi Vivek Nagar la. Best football champion goes to Kamana Hale. Ishi trophy hoko, makhangram ko. Mita ralo. Ta kusa ya, athumna yami siyo, ningla. Oi, china kichi. Ta kuna ningka china ka. Ashiwa, yawa ma, na khao sa, khao sa, khao sa. Oi, ma ba ka se, football champion, achuka 2024 wui ashina khuihaini. Okay, so overall. Okay, overall championship hi. Ai, cho, cho, athumwui badminton wui runners up bingli la zak jitheira. Chieina runners up bing chila vaotāmira, hili kashokmilu, ningshilāka. Runners up, our men's single. Men's single wui hi Mister Chinaoshim, Vivek Nagar, B. Shokhaila. Okay. Yari shokhaila dang le. Double men's wui hi Khanremung eina Wisdom. Wisdom. Khanremung eina Wisdom. Anila pofala. Okay, shokmilu. Okay, Wisdom wui hai thai. Chieina women's single, women's single hi Peimichon, Vivek Nagar A. Peimichon, Vivek Nagar A. Doubles na Soringla eina Aran Marchang. Soringla eina Aran Marchang. Chon Soring eina Chon Aran Marchang. Anina Austin Town A wui einana. Ai, hi runners up dia. Ishiva first khuilaga da jilei. Ai. Ai. Chai, mata jiruko. Number, mera doubles wui. Mera doubles wui chi Khanremung eina Wisdom da. Ai, Vivek Nagar ni mai. Chinaga. Sorry. Cho. Cho, ningshilāk haira, ningshi katongali. Thea, thea. Ashina tāda khalei hina 200 akha chimda phasei. Second pa hi, second pa shi hina 185 points. China overall champion pa shi hina 230 points. China hiwui trophy hi hand over sākhavai ishiwui president, ishiwui chairman, Mister Mac Chamroila kashokmila. Laga khipāshina team champion khala jipa jiva ishiwui Sam na vaotāmira. Hey, hey. Nashi makalam thuno. Ajo maningsākhan chi maishirko. Hey, masāpapasei. So the team champion goes to, overall champion goes to. Maningde. Ai, ishi shokniya, katong shokpai, kinamne, katong shokpai. Ai, ishi ungphāsāpai lāngaiko. Trophy chungngaiko. Ara, last but not the least, ishi akhamang le fi. Akhamang le fada chi khim rao. Discipline. Discipline hi mazangakha masāpai jiya. Kha, nishina shokmilu, shokmilu. Nishi tongna shokmipai. Tongna shokmilu. Nishi tongna shokmilu. Yaruibing, yaruibing ngathānripsei. Ina riyao chi masāmilu, ngathānripsei. Ara kashi khamang leilei. Yaruibing ngathānripsei. Ara kupsangki jere, akha khanimang vātdalei. Ithum seihā sālaga haophokki, seihā sālaga ngathānkhavai sāsei. China yaruibing ngathānripsei chi hi hāngngailei, ningshilāk haira. Nishi Kamla Hali pashili request akha hāngmihaora. Nishiwui, hi nganāli, nishi Kamla Hali pashi chi. Discipline mathāna hao. Prize la hakna, hai, ara shi chi team champion hakna la hi. Hi la mai kha hai la. China nishi prize pai ma home delivery sāmiki ji. Home delivery sāmiko. China next year la nishiwui game spirit discipline hi chitheimi papamlo. Rāda khalei team kateibingna la horzak nishiwui record sākahai khavai sāpapamra. China nishi team li kachungkha ningshi, kachungkha sākora pāngphei misi cho. Chalo. Ningshilāk haira, nishi photo shoot sāmi sāmihaolu. Hello, leishiya ngasotnaobing, ningshilāk haira ko nathumli, nathumna yangkhamiwui vang. Ajawui sports hi hili kupsanghaira. Thāda ina video wui haophokli nathumli hāng yang katang eina tangra ajava chang. Thāda aja khipāshina yuikhala kajipa chi theikhui kahai chi maringphānamla. Thāda ara iwui next video li samphangluinaosei. Any occasion, any function leiakha, visit vāsākhavai sāra, ringphānai football, aja football, main sāda football eina volleyball khayang chang. Cho, ningshinaira ko nathumli kajipa mathāmeikhala kajipa chi hāngrāsālu video li, goal kathaipa chi, khipāshi team na mathāmeikhala kajipa chila hāngrāsānu chang. Ningshinaira, arui hi seihā sāda khaleina. Bye bye, good night.